Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2021 Novemboror 20 tarík. Toi aijja daste ekkán press release bair gora giyé WRO torofottí, Rohingya Alomi Tonzim, World Rohingya Organization or torofottí ekkán statement bair gora giyé, ziyán niki añárar hókkor jomaat ARSA sóhi de yián, ARSA ham gorí de yián sóhi de yián, ARSAr leadership sóhi de yián, clearly bábe daste duniyar muúntu openly declare gorí zanai diya giyé. Toi yiánore daste ekkán Rohingyar mazé torjuma goríbolla request goijjé de hísabe añí yián hoitám saidde ki buli hoilé, yián World Rohingya Organization, Rohingya Alomi Tonzim zibá niki America New Yorkor mazé register asé, ibár torofottí daste bair gora giyé de ekkán press release, elamiya. Toi ibá Novemboror 20 tarík 2021 dinor mazé date loi bair gora giyé. Ar ibár daste mozmunor heading óilde ki buli hoilé, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre añára furafuri bábe total fura support gorí óre daste ibáre uggwá Rohingyar defayi tonzim hísabe duniyar muúntu elan gorír, en hoilé daste heading diya giyé. Tar baade ere daste dui fata leha giyé. Za kessú leha giyé, ín daste húbohú English torjuma to honó Rohingya no aibó. Kintu añí likí de hísabe onora buzái ditam saidde ki buli hoilé, añára beca beci kúcir sáte añára duniyare elan gorír openly Arakan Rohingya Salvation Army, zibá niki Rohingya koumor daste wujudor tahafuzolla, Rohingya koumor cánakotilla, Rohingya koumor hókukolla, Rohingya koumor insafolla, Rohingya koumor masawatolla, Rohingya koumore difa goríbolla buli zibá Arakan, Borma Arakanor mazé táki óre mehénnot joddojohod gorédde ARSA ibáre furafuri bábe añára tháo keéngorí, ape gorí, endorse gorír. En hoiré daste foila paragrafor mazé leha giyé, ibá daste Rohingya koumolla buli PDF, People Defence Force, Koumi Tahafuzi Fouj, en hoiré foila mazé leha giyé. Dusára paragraf mazé leha giyé de ki buli hoilé, gura duniyai furafuri bábe zane. Bormar governmente Arakanor mazé asé de tacaddud posón, inteha posón, cór posón, hóraf kessú Mog ókkolor daste sát loiyóre aijja Rohingya ókkolor daste nosol kucíri gorí aiyér. Tará daste beca beci zulum ottacár ókkol Rohingyare gorí óre aiyér. Ziyánor mazé beca beci daste Rohingya bái ókkolore kotole am goijjé. Beca beci Rohingya ókkolore daste kotole am goijjé. Maiyafua, morotfua, bura, yahá tak ke zaif umor manúic ókkol, bura fuain ókkol, ínore daste bela tafruka beca beci zulum ottacár gorí óre daste nosol kucíri goijjé, maijjé. Ar daste beca beci fara ókkol daste zalai diyé, házar házar fara. Ar daste beca beci Islami edara ókkol, mosjid madrasa ókkolore daste furai di felaiyé. Ar maiyafuain ókkole nizor daste familir muúntu, bafmar muúntu daste am zena goijjé, gang rape goijjé. Tar baade daste gór ókkolor mazé zaiyóre oin furai di, oin loi furai di felaiyé. Tar baade madrasa ókkol furai di felaiyé. Tar baade dhahati luttaraj goijjé. Endilla kisim kisimor daste insani hókukor baáre wahciyanator uore zulum ottacár ókkol gorónor zoriya aijja 70 bosóror bútore ei Rohingya koumor bútore 30 lak foijjonto dec sári óre baáre zongo boijjé, Bormaye théli óre bair gorí diyé, zulum gorí bair gorí diyé. Ehón matro 6 lak foijjonto Rohingya asé. Ínore daste tará kisim kisimor zulum gorí óre tarare daste niyalaibolla kucícor mazé asé. Tar baade ehón foijjonto daste ziyán niki ICAP asé, ére ze ekkán kemp asé, ére lak 2 lak ziyán niki manúic ókkol Rohingya ókkol asé, ín ehóno daste ítara ekkán bondihana dilla daste asmanor tole, concentration camp hísabe daste ítara ére asé. Ehóno tarattú solafira goríbolla hók nái. Ítara ehóno beca beci mojburi zindigi gorér. Ei obostár mazé ehón soler Rohingyar halot. Din din hóraf ói óre aiyér. E halotor mazé daste endilla zulum borboriyot ottacár ókkol bordac gorí no fariyóre Rohingyar bútore kessú daste bahádur juain ókkole, ze tarattú himmot asé, zalemor mukabelar mazé difa goríbolla buli daste tarattú hátor mazé ziyán asé yían loiyóre daste filor mazé lami giyé goi. Tar baade nehayot besóri samani halotor mazé sirif Allar zate pakor uore gair mutazalzal biccác gorí óre, Allar uore yekin gorí óre, tahrike yekin hísabe daste uggwá tonzim joddojohod goríbolla wujudor mazé aiccé, zibáre aijja Arakan Rohingya Salvation hísabe daste bekkúne sine, duniyaiye yó sine, zibá age Harkatul Yekin hísabe cúru goijjíl, kiyólla Allar namor mazé Allar biccác gorí óre goijjé de tolla, besóri samani halotor mazé. Ibá daste Rohingya koumore difa goríbolla, Rohingya koumor tahafuz goríbolla, Rohingya koumor hók ókkolore bahal goríbolla, Rohingya koumolla ekká zominor azadilla joddojohod goríbolla buli nehayot besóri samani halotor mazé sirif Allar zate pakor uore biccác gorí óre hátor mazé ziyán asé yían loiyóre filot lamiyóre ham gorí dibolla ki añárar uggwá daste hókkor jomaat, zibar nam Arakan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre daste aijja gura tara tara midiyar mazé, gura duniyar mazé daste mochúr maruf hísabe sin foriso asé. Ar ehón ziyán niki Arkanor bútore tákiyóre, Bormar bútore tákiyóre, Arkan Rohingya Salvation Army ye ze tahárik uwá gorér, tahárik ibá filmiya miya 100or mazé 100 bilkúl jayez ar sóhi. Zibá niki bainul akwami kanun hísabe, zibá niki UN or kanun asé, right of self determination of a people. Uggwá koumor taháffuzor musibotor októr mazé honikka zodi ibáre protection no de óile, nizore nize basaibálla buli tarattú faisala goríyore hátiyar dóribolla buli hók asé hoó de, self defense or daste kanunor matahátor mazé. Zibáre niki kanun baraye hókke eradiyot hoó de riya, right of self determination of the people of the United Nations law hoó de riya. Zibá niki yó zatiyo atto niyontron odhikar Banglar mazé hoó de riya. Mimi kenjemagu, mimi sumfiya baiku hoó de kanunor matahátor mazé, ar zibá niki insani corafot de karardad olla, United Nation e zibá niki insani buniyadi hukukor taháffuz de ekkán niki karardad pas goijjé, ziyán niki UN Human Rights Declaration buli hoó. Otóba United Nations zibá niki insani karardad pas goijjé, lu akkuwani peliyen sacuk hoó de riya. Ibár loiyóre adde right of self determination hoó de kanun ibá dunúwa loiyóre daste, matahátor mazé kanuni jawaz loiyóre daste, Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor koumore basaibálla de hókolla jodda jihad goríbolla buli hátiyar dóri field or mazé Arkanor mazé fight gorér. Yían buzáibolla saiyí de. Aró uáñti uáñti yíano hoitam saidde ki buli hoilé, September or 7 tarík 2021 or mazé, zibá niki Min Aung Hlaing hókumotor muhálifor mazé National Unity Government hoiyóre exile ot banaiyé, íbar torofottú zibá niki Vice President asé, íba daste elan goríyore ducíla, mani, gura Bormat asé de manúic beggúne ze ze durot asé duror mazé ziyán lot fo yían loiyóre daste Bormar hókumotor muhálifor mazé, Bormar hókumotor, Bormar military muhálifor mazé daste mukabela goríbolla buli tuáñra niyal hoiyóre ze uggwá dhak diyé NUG ye. Ei dhakor mazé ódode zendilla oinno oinno decor, oinno oinno PNA r, oinno oinno koum ókkole zendilla niki fight gorér Bormar Min Aung Hlaing military fóujor muhálifor mazé, endilla ódode Arkan Rohingya Salvation Army yó ódode Min Aung Hlaing or Bormar military loiyóre daste fight gorér de uggwá PDF. Ei hísabe yó ibátte ekkán kanuni jawaz fa giyé, kiyólla buli hoilé Bormar military loi lorai goríbolla uggwá ze kanun lage, ibá daste NUG ye daste bair gorí diyé. Kabakul tabakar kanun, Bormar muhálif hizb ikhtilafor National Unity Government or kanun, insani karardador kanun, ei tinnúa loiyóre ehón daste Arkan Rohingya Salvation Army ye Bormar military, Min Aung Hlaing or military loi mukabelar mazé ehón asé, ziyánore añára furafuri bábe daste thok gorí, ziyánore añára furafuri bábe endorse gorí, ziyánore furafuri bábe añára sáth di, ziyánore furafuri bábe añára hók buli mone gorí. Ei jiníccán duniyar mazé ARSA sombonde añára alol elan hoibolla buli, elan goríbolla buli saidde hísabe statement nan neya lagiyé. Toi uáñti uáñti gura duniyar mazé sira sitta asé de Rohingya zati decor bútore baáre beggúnore daste beca beci ajoz enkesarir sáte añára request gorí de, tong beng gorí de. Onora ze ze duror mazé asó, e durottí Arkan Rohingya Salvation Army re akole faro, fele faro, hotáye faro, thiañye faro, fucáye faro, samane faro, hár kisimor daste taawun onora forahim goríyore, hók jomaate zendilla fight goríyore nizor monzilot foóñsi fare, yíanor mazé onora cámil óiyore sáth di zaibolla buli onorar hañsé daste bhorpur daste izzotor sáte, ehtaramor sáte onorare aros rakí. E hotá daste hoi baade arekkán hotá añárattú hoito mone hoó de ki buli hoilé, añárar kissú kissú báiyain ókkole decor bútore asé de baátti zani fúniyore ozana obostár mazé, duniya halotor mazé hók jomaator beca beci beizzoti ókkol gorér, molamot gorér, attaraci gorér, husuri ókkol der. Yíanolla buli añára beca beci perecan. Kiyólla e hók jomaate ham inor mazé honó mulobos nái. Te hísabe tar baade yó bola zodi honikka endilla activist ókkole, leader ókkole, Rohingya ókkole zodi hók jomaat ARSA re zodi husur ba thoraire duniyar muúntu zodi bodnam goríbolla kucíc goré tóile bái, edokkán onora mone raikkó, yián ainda mustakbolor mazé Rohingyar ze ekkán niki target asé, hók faibolla de daste fight goríbolla, yiánolla beca beci nuksan goríbo. Etolla meherbani gorí onora Allar waste yiánottú stand up goríbolla buli onorare hát zor gorí daste aros gora zar. Te